أكبر تكبير. الله أكبر. Kada zanizo kwa jana zanizo. بسم الله الرحمن الرحيم. Hawakala wahe mwana mshe hangu bwana harusi, mwana wo dafu ulo shindoni, ya wonga ni mtendeza. Hawakala wa mze wahahe, fundi watru, fundi Bwanali. Hawakala wahe procureur général wahatru. Hawakala wahe mwanama. Hawakala wa papa Rashida, ikayao mengoni mwa mazimedji wa bwana harusi. Hawakala wahe mwanashe wangu Arfidini, mengoni mwa mazimedji wa bwana harusi. Hawakala wajau wa mze wahatru, mze Ali Swalihi, nana lieutenant Athumani Ali, nana capitaine Antoine Swalihi, nana wajau e ministère ya production ikayao nge wakili wao pvanu ne secrétaire général. Nana e mwanashe wangu ikayao ndo mhono mume wa bwana harusi, mana wo shemedji wahe Junaidi, ngamdjuao ukaya wo nde shefu wahe wajau. Hawakala wahe mtukufu shemedji watru ni mwandzao. Ikayao, alhamdulillahi, monsieur, ok, ekaidja ya dafu. Wo nde bila wuri wahatru. Ok, natoka kontora sema na nyuhani swahi. Wangu wa Fumbuni mdje pvanu he shuhuli na ustehi, ye mwananyaho haliswa hindri. Hawakala wahe mashemeji wa bwana harusi hawontsi pia. Nano wadjomba wahe hawontsi pia, wo fundi dini, wo waliswa hindri, wo Swabahu Ahamada, hawontsi pia. Wanihimisa pvanu nipveshele marahaba. Nipveshele marahaba ikayao katsina mpaka. Mwandzo pvanu mwono kama wanu. Nipveshele marahaba ikayao katsina mpaka. Apvo ukaya bwana harusi hakaudjuwa le daho yadjao. Apvo mdjuwa ukaya bwana harusi yeye hakaudjuwa le daho yadjao, ikao linu daho djitukufu. Sha ngamdjuwa ukaya bwana harusi, wana hata pvaha yeye kutsolinda shefu wahahe. Sha, o wakati kona mruhusu, nana hapara hauzise eka ngudjo wahi, sha unda kakana uwahi mana pvaha nde amviwa kaukantsi, na nde waziri wahatru Ali Msaidie. Humedi Msaidie, ikaya wo nde waziri wahe e production. Sha ye roho ngiyo pvanu, e ziungo nde zilo aéroport. Sha mdru akaya shuhuli inu hayandalia, nana harenge miadi ukaya mdjo ka pvanu, sha Mwenyezi Mungu, hamba tsi nde heli iyo, ngo ngiya ukaya ndo shinda fanya izo Mwenyezi Mungu yandzao. Ndo shinda zihala. Ngapvo rivumbuwe ministère kamili, rivumbuwe waziri, rivumbuwe SG apvo, udjuma wolo kwapva. Apvo ye israfu. Ndebe wesi. Apvo ngamwakilile daho lo pia. Nana ye mwanama, SGG Daniel hakandza ke pvanu sha ngamdjuwa ke raisi hakaudja lelo, ke djo kiri yake pvanu. Ngapvo mdjo unda aéroport. Na tebo la saya nana, ye mzee wa SRC, bwana Monsieur Belu handza kaka pvanu. Sha nde namna iyo, raisi hakaudja lelo, yapvo ngwa aéroport. Sha ngamdjo karibisa pvanu ripveshele marahaba ikao katsina mpaka, marahaba ikayao. Karina ushinda rianike mwiyano. Sha ndo ukaya ye udjuwa mwiyano wahayo Mwenyezi Mungu. Mana nde amsaribiani mrifanye ze ndrongoo zinu. Na pvo mkauzifanya, mkauzifanya ha niaba yahe mwana hatru, mwana mshe wahatru, bwana harusi, Ahiyadu wa Muhammad Maswab. Riamini sisi wadjomba wahe ridjuwa ho dahoni rakahumbeha. Ridjuwa kali ndaho lari, ridjuwa ko wazee walo yapvo, wazee wari, ridjuwa ko wadjomba dahoni, ho wadjomba wari, nano wamzaya bibi harusi wanu wari. Yapvo kile djomkiniha wake, mba ndrongoo ipverehe. Ze ndrongoo lazimu zinyongohe, apvo ke ma techniciens pia ngwao dahoni ho. Ngamono, ye mwanama fundi watru Ahmed Darweshi, ye nde ulo pvanu, uri rengo, uri hontsi, uri liso, uri noso. Yapvo ne mdjo kaya uze ndrongoo zisikwa. Hapvo wakile mwananya Muhammad Larifu. Yapvo, ikaribu pvanu wawo, yapvo rindja mwe famiyi Hamadi, nganyi pvanu. Mana hata pvapvaru wa itange pvanu. Mashallah. Mbuga pvwa shukuri yawo. Baba, ira mamba bazuda, ikandja mbo wantsi mwashongo udjo mana. Wantsi mwashongo ne kina wenye shuhuli. Opvo nge, ngari mbeshelani marahaba mbaba Zuda, zanu mwazifanya pvanu. Marahaba ikao katsina mbaba Zuda sitabishe. Sona kaya. Mashallah. 40% mdjuni ya ntsini mwa shongo. Sina he urongoa mdrume alola ntsini mwa shongo. Ye urongoa mdrume alola ntsini mwa shongo. Wame wame wesila marahaba, mbaba Zuda, wame lela holo karidjiwa alisalisi. Shahula shika udjiba, shikana ladha, sibahi tsena. Shihalo heli ya ladhimu. Mana wasonga zero ngozinu, siukorishe, heli shahalwa. Ba heli shahalwa ridjibiwa. Nike, nike. Ridjibiwa heli shahalwa, shishahalwa. Marahaba, shukuri yao. Kujana yale ndani nazo. Kuna ukaja mamura. Enda kuna mjoka, kuna kazi siju. Wonga wale meshila marahaba ridjibiwa alisalisi. Wamada, mahoda honi iwo, tekeleze ahadi iyo, kasha hula ridjibiwa, wajaliya ye mabwana harusi wakazi ya nafasi, ngamwona hedi shemedji watru, ndafu hedi ya kazi, anata ngureha wao ngapvo ridjibiwa alisalisi, nasi ngarishukuri yao, ngarutsaho swamaha. Ekosa ikao mliono pvanu, kadjadjo kusudi rifanye kosa mwele daho lako. Sha sudja rifanye djema nguvu. Wonge apvo kama uza mvundzani muo. Namzirenge kawo wende mdrume wahe mwana, no wandru wahe, mkenizo. Ze ndjema razifanya pvanu namzambe. Mzambe, mzambe, hata zenu mdjani mzawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ziko hamba zindji ba, mi ntsitaka hamba zindji. Ezi hamu ndizo, ndo uka sisi, wandru wa humshukuriyani. Hauka mritekelezeze ahadi ikao ndo rarengana nanyi. Mdja, emana ya baraka tsohudja, sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya mdja nyontsi piya. Apvo nge katsurenga wakati mwindji, emana ngapvo djoto. Nenda hweka ndo la muhudhurisha harumwa shughuli inu, nisheshaeni marahaba. Ndano mra wa Madina kamili, mumeshani marahaba. Djazinu na ziliwa. Ya Fattah, ya Razzaq. Mdjaliya, mliveni djazinu, inshallah. Harumwa ni raha yanyu, harumwa malaho yanyu. Heli baba ni kaurara zema, ngarabu Mwenyezi Mungu risitekeleze. Mwenyezi Mungu mwaswilishani ya kheri. Mwenyezi Mungu mwaswilishani ya baraka. Zindje mapia zimhundreni. Inshallah, ridoka pvamwedja nanyi, inshallah. Neni ndo kandza ndo natodja Madina tsena, ba unu mdru sterehi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. O washilizi, wangalizi watukufu wahe radio télévision ya Wazee wa Mabavu. Wana maika mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa za Ngazidja. Na ze ntsanantsa za dunia. Rwadjihundra pvondze, rwadjihundra hondani. O, hama namna ikao, mwambiani ukana. O, rika udjihundra harumwa ze wizara mbali na mbali za hentsi yahatru, o, no wananyasi ka wanguha harumwa ze Ngazidja, ze ntsanantsa za Ngazidja. Wao wontsi pia waka udjihundra pvanu, ha utukuza ye shughuli ye mwananyasi Ahiyadi Mohamed Maswab. Yapvo hata mpaka na yapvo. Ngari amini ukana, o, dhwamana wahe matangazo yahe radio ya hentsi yahatru, bwana Tufeili Maesha, hadjitukuza ye shughuli inu. O, ze wizara mbali na mbali, o, za hentsi yahatru zitukuza ye shughuli ya leo inu. Wazee wahatru, wangu harumwa ze ntsanantsa za Ngazidja, o, wazuki watru, watukuza ye shughuli inu, o, na ngarishukuriao heze jitihadi. O, kana ni wameli ukana, directeur, o, wahe radio télévision Nyumadzaha, o, nani mwanama, directeur technique nani mwanama Adhumidi Ibrahim, ngudjihundro shongoni hunu, o, mongoni mwa wandru ikao watukuza ye shughuli ya leo inu. Ni wameli ukana, كل الوزراء يحضرون في هذه الحفلة. Ani ze wizara pia za hentsi yahatru ziwaswili pvanu. Yapvo ngarishukuriao ze jitihadi ikao Alharus hazifanya hosoni mwa wananya wontsi pia wahe Ngazidja. Na ushukuria Alharus. O, holiho ngamdjokana, we mnikao, o, yo urumishi haku harumwa yentsi yahatru, yapvo lazima hu, ngamdjokana, ze wizara, o, mbali na mbali za hentsi yahatru, o, zidjihundru pvanu, ha utukuza ye shughuli inu. Mwona ukana inde sirikali pia ngidjihundru pvanu. Na sirikali pia ngidjihundru pvanu, siku leo inu. Ha utukuza ye shughuli ya C'est bon. Oh, ngam amini ukana, mdjokana inde sirikali kamili. Le ministère kamili. Ngedjihundrao pvanu kamili. Ha utukuza shughuli ya leo inu. Ngarishukuriao eze jitihadi zahao wazifanya usoni mwa ye mwananyao Alharus Ahiyad Mohamed Maswab. Oh, hamani namna ikao, nimwambieni ukana, epvo sa shenda ngaridjoka wadzima nanyi tsena, ha utukuza shughuli inu, oh, huwa nyanyahe, oh, hele, tazahe. وزير الصحف والمجلات في جزيرة جزر القمر، حضرنا في هذه الحفلة. Ani ye mudiru wahe télévision yahe ntsi yahatru, bwana Tufaili Maesha no wananya wontsi pia wadjihundru pvanu ha utukuza ye hafla inu. Oh, yapvo hata mpaka na yapvo, eka ye mwananyasi wadjihundra oreji, na mdru udjua urenga zi antenne, ye mitsambo, hata wakati ridjo awo sa shenda kamili, ndjamrere mitsambo. Ukana mdjo ukana, Ahiyad Mohamed Manswabu, we mdru ikao harumishiha hakuu, harumwa majeni ya Nyumadzaha, kao mongoni mwa dhwamana tsena wahe sport. Harumishiha harumwa sport ya Nyumadzaha, niveau cadre, na niveau yahe D1. Yapvo lazima hu wandru wao wontsi pia wadjihundre ha utukuza ye shughuli ya leo inu. Rimwambia uka rishukuriao wananya wa Ahiyadu, wanguha harumwa ze wizara mbali na mbali, ha utukuza ye shughuli ya leo inu. Rimwambia ukana, si pvanu, ha utukuza shughuli ya leo inu. كل الوزراء والمدير. تحضرون في هذه الحفلة. Wananyasi ikao ngamdjihundrao ha uridunga harumwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja. Rimwambia ukana pvo saa 9 kamili. Ngamdjo ridunga ho niveau wahe le tengwe la Kindrushe. Rimwambia ukana, mwananyasi Zuki watru, Ahiyad Mohamed Manswabu, ye mrumishi tsena, akao harumishiha harumwa sport ya Nyumadzaha, ho niveau yahe cadre hata idjihundre D1, ha uisaidia fikira na mali na nvuu. Yapvo ngamdjo ukana, yapvo lazima hu wananya wamtukuze usiku wa leo inu, kao yo urumishiha hakuu harumwa ze hazi za uhusiana no mdji wahatru ya miraya yontsi pia. Yapvo ngarishukuriao wananyasi ikao wanguha harumwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja, ha hudja watukuze ye shughuli inu. Ngamwono uka ngudjuwa uka we mdru wa sport ka hata mwananyasi Abidali, hatukuze shughuli inu. Mdjomba Abidali, hatukuze shughuli inu leo. Ngudjuwa uka yo, waono wanu he sport wapvasa. Watseza we mburu. Jazakallah khair. Eka wananyasi mlo régie ngamrishiliao na mrenge ze antenne, hata pvo saa 9 ndje ridunge le tengwe laho, wana.